Mũnaa ũvithĩte Chelsea, mũnaa wa Chelsea ũvithĩte Chelsea. Mũvuko nĩ kana mwavinga Man City. Aĩ mwĩkĩe, mũsherekee. Mwĩkumyumya mũvukonĩ. Mwĩkumyumya kyondonĩ Chelsea. Mũkuniwe nĩ mwenũka Chelsea nzi kyondonĩ. Mwĩnasyumya. Aũme ma Chelsea maĩ sokonĩ. Ve mũnaa wĩthĩa umalũkĩte nzoyu. Umalũka ũkekata yu. Na mwana oniwe mũtiani nĩ ĩthe. Mwana oniwe homework nĩ ĩthe. Na mwana akwata nziro. Yu mwana ndesa ũkũlya ĩthe nũndũ ĩ, nũkwĩkũlya ĩthe aku ũkwatie nziro nĩkĩ? Ĩthe aku ndakwona kwa kũmwona ĩ ndia. Ha? Nake mwalimũ akũlya vaa sukulu ĩ, akũlya oniwe mũtiani nũũ, ĩmwĩa noniwe nĩ tata. Ha? Ona ũ mwalimũ ndesa ũvongela makombe akaongela tũkũvanena naĩ. Ha? Ũ mwana mũtiani tata nĩwe wĩvĩte visi. Vai kĩndũ ĩsomũtavya. Ona akwone wakwata nzito mũkĩtaa ũvindya. But anyway, no sawa sawa. Maũndũ mokĩte nesa mĩtambonĩ Ene FM nĩ wa Mũkamba ndĩsĩ kana Chelsea nĩmũwina kambo round ĩĩ. Nĩmũmantha timu ĩngĩ mũthamĩe. Ati timu yako mrasta ni gani? Tuambie tuko mapema. Mapema wapi? Tuko na jinsia wapi? Mi timu yangu inakuanga Ivory Coast. Sawa sawa. Akambĩa wĩ mũseo mũrasta, nyie fiti, nĩ shambiki Wimbie Mwangeni Kibwezi East area. Bwana Lawrence, karibu sana tusonge kũla wĩkwĩa no kwĩ nĩkwĩa. Yu ũvũngũ ũsu wanene no wa matukũ wa mũndũ kũkwĩa, andika ũkola. Andika ũtia. Akwĩa andika ũkola, andika ũtia mũsisyo una wĩvindya. Ewe, andika ũkola, andika ũtia. Andika ũkola, andika ũtia. Wendo ndwĩ metho, wendo ndwĩ metho. Wĩsa kwĩw'a ũkũlya, ĩla message ĩtũmiwe wĩoo ĩ, ũkwĩkũlaw'a, my dear, watinda ata we ũ? Ũ wendo kũũ nĩwonie nthĩ. Nĩmũtũmĩe wendo kĩjambe yu wathi wasyũlw'a metho. Wendo wene nthĩ kabisa, ndwĩsa ĩfanya, ndwĩsa kwĩmila. Ha? Akamwambia, ni poa sana, niko karibu. Nĩvo wĩsĩ ũkwĩa. Eka ngũtavye. Andũ mathaa andũ syĩndũ mbingĩ mũno. Ethĩa Ruthi atavasya Naomi, emwĩa o vala wĩthi novo ngathi. Vala wĩtwawa novo ngatwawa. Vala wĩkw'ĩa novo ngakw'ĩa, na vala wĩthikwa, ko novo ngathikwa, ndĩsĩ syĩndũ isu kana nĩsisie kũhappen. Huh? Ũtonya kwĩa mũndũ vala wĩthi novo ngathi. Oyu ũkea mũndũ mũka mwenzako ũu, mwathokoana, aĩ vala wĩthi nĩvo ngathi. Ona to mwĩa vala wĩtwawa novo ngatwawa. Ta mũkatwaniwe mwelĩ. Ala ũkwĩa twĩ na matasu nthĩ. Aya, Timo ingie wote. Mashabiki, ni shabiki wimbi eta Isaac Mwalimu.